Ондаймын күнді күн болады деп ешқашан ойлаған емеспін. Армандар орындалады екен достым, дәл солай. Егер бақыт екен күріде қуырылған ет болса, мен әрбір күні тоқтар ішеп қатным тоқ болады. Бұдан да жақсы күн жоқ қой, бұл керемет. Ішіндегі керемет күн себебі бұл күні арман орында. Менің сүйікті жұмысым бар ғажайып деген, өзің сенбеген сол күннің жүзеге асуы. Бұдан да жақсы күн жоқ, бұл кереметтің ішіндегі керемет күн ғой әрине. Білем бұл жұмыс оңай емес, мұның құпиясы да сонда. Ал енді бір сырымды айтайын, егер өзің сүйген істейтін болсаң, онда бұл жұмыс жаныңа жағып қуанышқа сені бөлейді. Бұдан да жақсы күн жоқ қой, бұл кереметтің ішіндегі керемет күн.